Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, i bas berngi enda, jumpa ka kita mulihi i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda. Seh maka Kata Dibata si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabu i bas sada minggu enda, erpalasken Kolose 3 ayat 1 seh 4. Sope denga enda iogiken kami, mindo gegeh kita lebe man Tuhan, gelah ipimpinNa kita arah Kata Dibata si ipeseh kami i bas paksa enda. Ertoto kita. Pimpin kami, Tuhan, ras pe kami kerina anak-anakNdu erpengendes, gelah ibenaken kami ngerenungken bahan perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu enda. Kawali kerina anak-anakNdu si ikut i bas perpulungen jabu-jabu, gelah banci ilayasindu pemeteh ras perukuren kami, termasuk kesehatan daging kula kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, i bas Kristus kami enggo sikap ngaloken Kam. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta, Kolose pasal 3 ayat 1 seh 4, enda iogiken kami mulihi man banta kerina, bagenda nina, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. E maka daramilah erta-erta i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa." Enda me sebagai Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda. Sekali nari kataken kami, Syalom man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas berngi enda, i bas kita ngelanjutken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, tema nina ipekeke ras Kristus. Tentu tema enda leket denga kal hubungenna ras kerina kegiatan si enggo banci lakoken kita, mulai i bas Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen seh ku wari Paskah. Tentuna berita-berita Paskah, Kata Dibata si ningetken kita i bas Paskah e, leket denga kal i bas perukurenta, janah segar denga kal i bas ingatenta kerina. Harapen kami bage ia. Adi sinen kerna berita Paskah mereview kita sitik kal ku pudi, bahwa kemenangen i bas kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari, enda erbahanca dat kita kepeken sada peluang. Emkapen uga kita enggo ipelimbarui Dibata i bas kegeluhen ras Kristus e. Kuasa kematen, kuasa doni enda enggo italuken arah kekeken Yesus Kristus. Jadi guna memaknai kerna kekeken Yesus Kristus ku bas kegeluhenta, silanjutken enda ku bas bahan perpulungen jabu-jabuta kekelengen ni Tuhan, sada hal si kataken Paulus lebe man jemaat si tading i bas Kolose enda, emkapen perlu jadi sada acuanta lako banci enda seh ku bas aplikatifna ku bas kegeluhenta. Si pertama lebe erpalasken teksta enda, situasi perpulungen e i bas paksa enda ketika Paulus menulis surat man jemaat Kolose enda, situasi perpulungen e lit sada pengajaren si mungkin mengacaukan pemahaman mereka akan kebangkitan ntah pe nggeluh erkiniteken ras Dibata. Sada hal emkapen, sada pengajaren si ngataken man perpulungen e, emkapen uga enda ncidahken bentuk erkiniteken man Dibata, harus kepeken enda ilakoken alu nembah man si la teridah, si kuasana lit i bas awang-awang. Jadi manusia harus patuh nandangi adat istiadat sunat ras si debanna si enda iajarken ku bas perpulungen. Jadi ngidah si enda me Paulus, ya. Amin pe si manteki perpulungen enda sahabat Paulus, yaitu Epapras, tapi Paulus merasa berhutang lako banci enda melurusken kiniteken jemaat Kolose, gelah jemaat enda ula salah pengertinna i bas ersembah uga si payona i bas erkiniteken man Tuhan. Jadi Paulus i jenda si pertama ikatakenna emkapen, gelah statusta, status jemaat Kolose dipulihkan kembali, emkapen diingatkan kembali identitas si ibereken Kristus man jemaat e, emkapen ada identitas yang baru. Identitas si mbaru enda emkapen kam enggo ipekeke Dibata i bas Kristus. Berarti identitas si ibereken Dibata nandangi manusia e harus kepeken enda perlu diimani, uga kin situhuna identitas yang baru itu. Ternyata i jenda kita ikatakenna emkapen, kerina kegeluhen manusia e, kerina enda caranta rukur si la payo, caranta ngerana si la payo, cara pengkebet kegeluhenta si male, si la mehuli iakap Dibata, si ncedai kerina i bas sikap-sikap kegeluhenta, enggo mate ras Kristus. Janah kematen e enggo italuken ras Kristus. Janah i bas kekekenNa i bas wari si peteluken i bas bangkit dari antara orang mati, berarti i jenda kam pe enggo ipekeke ras Kristus. Berarti satu status yang baru diberikan kepada orang yang sudah bangkit bersama Kristus, emkapen teridah cara ipelimbarui kerina i bas caranta rukur. Caranta ngerana pengkebet kegeluhenta lanai bagi si gelgel e. Adi gelgel e melala denga aturan-aturan yang harus diikutkan. Adi gelgel e cara ngerananta pe labo payo, perukurenta pe labo pas. Caranta berpikir, cidahken sikap kehidupan, realita kehidupan kita si melala denga ipekena, tapi genduari sudah diperbaharui kita semua. Em ikataken, kam enggo ipekeke i bas Kristus. Berarti semua sikap kehidupan yang baru harus teridah i bas kita. Lanai lit enda pakian si male i bas kegeluhenta, i bas pengkebetna. Ya, e maka si peduaken, ikataken Paulus i jenda, erpalasken suratna enda man jemaat Kolose, adina kita enda enggo lit enda status si mbaru man banta kerina si ibereken Dibata arah Yesus Kristus, gelah statusta enda banci sipertahankan, banci tetap teridah identitas yang jelas dalam diri kita semua, kai harus silakoken? Satu nina Paulus i jenda nandangi jemaat Kolose adalah fokus kembali i bas kegeluhen si mbaru e. Ingat, kita sudah dibangkitkan bersama Kristus. Adi lit peluang, adi lit kesempaten, lako banci mbabai kita kembali ku bas kegeluhen si male, fokus kepada kehidupan kita yang sebenarnya. Kita sudah dibangkitkan, ipekeke i bas Kristus. Jaga kai si enggo ibereken Dibata status e man banta. E maka si peteluken ikataken Paulus man jemaat i Roma, sentabi, i Kolose, emkapen jemaat Kolose enda harus kepeken mengingat kembali bahwa i bas kegeluhen si mbaru si kin enda sicidahken i bas kegeluhenna enda, uga enda cara rukur enda perlu ipelimbarui. Salah sadana emkapen senina ras turang. Caranta rukur e pe kepeken adi enggo ipelimbarui Dibata. Caranta berpikir e, kita fokus ku bas kegeluhen erta-erta si enggo isikapken Dibata pagin. Perayakenta rukur la terjeng hanya bas doni enda ngenca. Tapi caranta rukur e, tandana kita sudah diperbaharui oleh Kristus. Cara kita berpikir e enda enggo melala enda, enggo condong ia. Uga enda erta-erta surga si enggo sikapken Dibata e, atan pagi aku ngalokenca. Uga makana kai si enggo isikapken pemere-pemere Dibata e si mungkin manusia tidak melihat itu, tapi berhak pagi aku ngaloken kai si enggo sikapken Dibata. Jadi tentuna enda erta-erta surga maksudna enda man banta kerina, emkapen sada pemere Dibata si enggo isikapkenNa man kalak si tutus ndalanken kerina perentah-perentah ras sura-sura Dibata, enda me erta surga si enggo isikapken Tuhan. Jadi, bukan manusia yang mempersiapkan, tapi Dibata sendiri mempersiapkenca man banta. E maka i bas paksa enda tentuna, kai enda harus ilakoken kalak Kolose? Jaga persadanndu tetap nggeluh i bas Tuhan. Tidak terkontaminasi kinitekenndu man baNa. Bicara melala pe ibegindu, situasi, pengajaren, si erbahanca terkadang curna gelar Dibata, bahkan lanai payo bage kegeluhen kalak Kristen. Tetap jaga kinirsadanndu. Sapih-sapih kam, bage pe kinirsadan ras Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas berngi enda, i ja si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta kitab Kolose pasal 3 enda mengingatkan kita kembali. Kita pe nggeluh bas doni enda melala peraturen. Kita pe nggeluh bas doni enda tidak terlepas dari aturan-aturan, termasuk dalam melaksanaken ibadah pe lit kang aturen-aturenna. Tapi adi sinen pengalaman jemaat Kolose, seolah-olah kai si ilakoken i bas ngikutken peraturen e, lanai peraturen Dibata je si hadir, tapi manusia yang melakukan. Jadi enda me si tuhuna si man pekenan. Kita pe i bas kegeluhenta enda melala pe peraturen-peraturen si ilakoken kita, bukan berarti peraturan manusia itu yang jadi di situ. Tapi arah peraturen si ilakoken kita e gelah banci tertib caranta ersembah man Tuhan, la banci lang enda tetap kita menyenangkan hati Tuhan. Labo lit unsur-unsur menyenangkan satu pihak atau lain sebagainya, tapi menyenangkan hati Tuhan. E maka si peduaken, tandana kita enda kerina enggo enda jadi perpulungen si enggo ipelimbarui. Dibata metedeh kel atena ngenen kita, tandana kita enggo ipelimbarui. Tandana kita enggo menang i bas Kristus. Uga kita enda ncidahken fokus kegeluhenta ke depan. Ya, fokus kegeluhen ke depan dalam arti senina ras turang, ningetken kita kembali bahwa perlu juga, memang perlu nge kita kerna doni enda, tapi perlu kang erta surga si iayaki. La hanya masalah doni, erta doni ngenca jadi fokus pemikirenta. Tapi harta surga yang sudah Tuhan sediakan perlu kang si ayaki. Bahkan untuk ngayaki erta surga si enggo isikapken Dibata e, jelas kal ikataken Paulus man banta i bas berngi enda, dalanken sura-sura Tuhan. Tetap imani kai si ikataken Tuhan man banta. Maka banci kinirsadanta enda perlu sijaga kerina perpulungen ni Tuhan. Radu ras kita nginget kerina siapa identitas, uga identitasta i adep-adepen Tuhan. Sama-sama sudah diperbaharui kita semua. Adi kerina kita enggo iperbaharui Dibata, la banci lang rayak-ayak kita kerina ncidahken perbahanen kehidupan yang baru untuk menyatakan pemere Dibata e harus siaplikatifken ku bas kegeluhenta. Terlebih-lebih enda, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda menyangkut ku bas hari ulang tahun KKR 130 tahun. Ya. Tandana kita enggo iperbaharui, apa yang bisa kita lakukan? Maka banci sura-sura Dibata e seh ku anak-anakta KKR. Radu ras ka adi lit kompeten, lit kengasupen, lit kemampuan i bas kita. Ula kita biar-biaren menyumbangken tenagata, pikirenta, talentata, bahkan si lit bas kita guna melayani anak-anakta KKR enda. Alu bage i bas kita nuanken, mengingatkan, membekali mereka. Anak-anakta enda pe pagi jadi tinupa si mbaru, ras kekeken Kristus pe teridah i bas kegeluhenna, i bas pertumbuhenna, i bas sekolahna, i bas masa depan yang baik, mereka juga akan terima di dalam Kristus. E maka i bas kita ngorati Kata Dibata enda lit penungkunen dua. Ndai mungkin banci enda enggo ndai ijawab kami bas kesimpulen, saja ngenca turiken pengangkanndu kerna kam enggo ipekeke ras Kristus, pengangkanta genduari emkapen. Adi kita enggo ipekeke ras Kristus, berarti ada kehidupan yang baru yang kita tunjukkan di hadapan Kristus. Kerina kegeluhenta enggo ipelimbarui. Manusia lama sudah dibuang, karena nina Paulus, "Lihatlah di depanmu." Kita kerina enggo ipelimbarui Dibata. Tadingken, ambekken kerina perbahanen si la payo i bas kegeluhenta. E maka cidahken i bas pengkebet kegeluhenta si tep-tep wari. Em tandana kita enggo ipelimbarui. Janah kai saja nge si perlu silakoken guna kiniulin KKR-ta, bagi kata kami ndai enggo singetken kami. Jika ada waktu kita, bahkan ula min jika ada, si paling pasna emkapen, buatlah waktu kita. Adi lit bas kita kengasupen, berikanlah untuk banci mendukung anak-anakta KKR enda. Siperdiateken ras-ras, gelahna i bas pelayanan KKR pe tetap teridah kenyamanen ras kondusif i bas ndalanken kerina dahin-dahin pelayanan e. Enda me sebagai kesimpulen bahan perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda, Pengarapen kami sada keriahen man banta kerina perpulungen, meriah ukurta, jemaat Kolose diperbaharui, kita pe kerina diperbaharui oleh kekeken Kristus. E maka sebagai tema penutup nina ndai, ipekeke ras Kristus kita kerina sudah dibangkitkan kembali. Semangatta, harapenta ke depan bersama Kristus, karena Kristus sudah membangkitkan kehidupan kita dan Dia menyatakan kebangkitan-Nya untuk kebaikan kita bersama. Enda me sebagai penutup i bas perpulungen jabu-jabuta. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, banci kami ngikuti perpulungen jabu-jabu bas berngi enda. Pasu-pasu enda gelah banci erguna nambahi kiniteken semangat kami i bas kami ngaloken kegeluhen si mbaru i bas Kam. Sebab kami bangkit, kami harus berbuat, kami harus melakukan. Sebab Kristus enggo mpekeke kerina semangat kami alu bage pasu-pasu Kam tetap erguna man kami kerina. I bas Kristus kami reh man baNdu. Amin. E maka siterusken perpulungen jabu-jabuta, sidungi kari alu mehuli, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.